ijambo muri Daniyeli abariho duhera. Daniel, sorry, Esteri. Ariko ntaho twari dutaye bose n'abakozi b'Imana. Abakozi b'Imana iyo mvuga ngo dusome muri Leonare data niho nakuba nta ariko bose n'abakozi b'Imana. Data yitwa Leonare, ariko ko mvuze dusome muri Daniyeli bose akaba abakozi b'Imana nta kibazo. 9 dusome Esteri 9. Dusome ku murongo wa mbere. Zivyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni vyiza kugira ngo ibizaza n'abakunda dusanze twigaragura ifaza idukurayo iratweza iratubabarira iruta ibindi yadusezerano ngaho nimugende bwira abababaye muhumurize abakomeretse mubabwire baze barebe mfite Imana itagihinduka. Dusome aravuga ngo nuko mu kwezi kwa12 kwitwa Adari ku munsi wako w'13 ari wo munsi nyene cyagezwe c'umwami n'iteka giwe byari byashitse ku ntaho. Byari bishitse ku ntaho niwo munsi abayuda abansi b'abayuda baziga ko babahagarara ku gakano, ariko birahinduka. Abayuda babari bo babahagarara ku gakano, abari babafitiye urwango. Mbega amajambo ko murayabona? Kasubiremo. Nuko mu kwezi kwa12 kwitwa Adari ku munsi wako w'13 ari wo munsi nyene cyagezwe c'umwami n'iteka giwe byari byashitse ku ntaho. Niwo munsi abansi b'abayuda baziga ko babahagarara ku gakano, ariko birahinduka. Abayuda babari babahagarara ku gakano, abari bafitiye igwanko. Amen. Wokomera Yesu amashyi. Naco bitwaye nibitera umwaku. Haleluya. Naya majambo nifuza gusangira namwe. Haleluya. Sayi wanyu mwenyene nifuza ko tuyasangira. Murajya nanje ngeko, urabega nanje mbeke. Bwana asifiwe. Kera ataraba inzara abantu bacumbi Kigali kingana guke, bahagishira ku isahani cyangwa mu rutaro, hama umuntu wese akaza arikatira. Ariko ubu kubera inzara ngo n'ubusirimu da, bafata akanusu agashafata utuntu tungana gutya, kaguheranye urimenya, ugize amapeti menshi urimenya. Ndagomba ngo uyu munsi twikatire ihe bani ibintu byo kugwa akantu. Yes, none ujya mu ntawe kara adukata aba yavuga ina istoma zacu. Haleluya. Ono busirimu da, oya subusirimu.
n'inzara. Uyu munsi turagomba ngo inzara igende Imana iduhe kwiyorera umuntu wese yihe. Haleluya. Bibiliya iratubwiye ngo mu kwezi k'12 kwitwa Adari, ku munsi itegeko ry'umwami ryari ryagejeje gusinywa rivuga ko abayuda iyo bava bakagera bapfa. Haleluya. Uyu munsi umugoroba turaza guca mu mabwirizwa n'amategeko twashiriweho n'abansi. Turaza guca mu vyagezwe abansi bacu badushiriyeho, ngo kuwo munsi nyene bwaca babamanika babica babagirira nabi. Bihinduka ku munota wa nyuma. Haleluya. Bihinduka ku munota wa nyuma. Abari bazi ko bagiye kubyina, abari bazi ko bagiye guserebura insinzi, uyu munsi bitangaza ko insinzi yabihagaze, ahubwo insinzi yimukiye ku bayuda. Bifuza ko hari ikintu cyo kwimukira iwawe. Ntabwo byumvise neza. Hagira ikintu cyiza kimukira iwawe, kimukira ku buzima bwawe. Birahinduka. Ijambo Imana yambwiye ndabwire ngo yifuza kubahindurira. Yifuza kubahindurira nkuko yahinduriye abana ba Isirayeli babisabye Imana. Ibaze bobo yabahinduriye aruko babisabye, ariko ibi si bo babisabye, ariko n'ubushake bw'Imana. Niyo yabigombye. Haleluya. Bivuye mu gushaka kwayo biraza kuzuza amasengesho wasenze zikera. Waranabyibagiye ko byigeze kuvugwa ku buzima bwawe. Imana itiri byuzuza. Isi ni bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Isi yose bizavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Wizere ko icyo wavuganye n'Imana, wizere ko n'iki itakubwiye iza kugikora kubera aribwo bushake bwayo. N'iki itakubariye iraza kugikora. Aya majambo dusomye yanditse muri iki gitabo cya Esteri. Esteri yari umuyudakazi. Nibaza ko yari yaravukiye muri iki gihugu. Sinibaza ko Esteri ari mu bari barajaho kinyagano. Oya, yari yaravukiyeyo kubera impamvu iki gihe iki gitabo ibi bintu byabaye igihe Abisirayeli basubiye iwabo mu gihe cya Zerubabeli n'igihe cya ba Ezra na ba Nehemiya. Hari abantu bamwe batasubiyeyo kubera ubutunzi bari bafise muri icyo gihugu. Bari bamaze kuronka za nationalite muri ibyo bihugu. Haleluya. Kubera ko Kuro mu kubarekura yababwiye ngo
wabo i Kanani. Aba ba Moridekayi nabo bari barakumyeyo. Haleluya. Kubera utuzi bari bafise. Ariko nagenda kubwire uri mu gihugu kitari cyanyu wogira nationality utoyigira uburi ingenzi. Haleluya. Uri mu étranger ushobora kurenganywa n'umuntu kandi aguhoye ubusa kubera ko uzira kutari uwo muri ico gihugu. Bari bakomeye kubera ko murabizi uyu Moridekayi yakora ibwami. Umuntu akora ibwami mwumva ari umuntu yoroshe ngo yari umusiti. Bazatubwira ngo Moridekayi igumire ku irembo biweza ngo kuba ngo umusiti wewe genda umusiti kuri presidence turabe. Abasiti baratandukanye. Haleluya. Yari mu kirimba kandi ni yari umuntu yoroshe kuko yari afise n'ubushobozi bwo gushika ku mwami, kuko ngo rimwe yigeze kumenya amakuru y'abantu babiri bagomba kwica umwami, ngo aragenda arayavuga. Umuntu yari afise ubushobozi bwo gushikira umwami wibaza ngo yari yoroheje. Bari abantu bakomeye ari amatiri ya gihugu. Ariko igitondo kimwe Hamani yategura kubica kubera ko bataraho muri ico gihugu. Arabipanga, atanga amafaranga, atanga ibiguzi, arabagurisha baragugwa neza. Umwami arabatanga burya amafaranga. Nasomye mu gitabo cya Yakobo ngo amafaranga niyo mizi y'ibibi. Haleluya. Amafaranga ni ikintu kigoye cyane. Umwami asinya itegeko atabanjije kugiyumvirako. Abwira Hamani tiyo ahubwo akira n'impeta ugende ufate kashe uzura kubita ikashe ushaka n'ingoga na n'ingoga. Yari yumvise inoti. Haleluya. Asinya itegeko byihuse atazi ko riza guhitana n'umugore wiwe. Haleluya. Iki gihe uyu Esther yari imfuvyi niyagira sa niyagira nyina, yari yarezwe na Moridekayi, yari muyomba wiwe. Haleluya. Umunsi umwe rero ngo hatangwa itangazo yuko umwami akeneye umwamikazi. Byari byagenze gute? Murayaza ayo makuru nitwateba ko kubera umwanya. Vashiti yagabiye umwami yanga kumwitaba. Bundi reka nababwire, iyo Imana ikeneye, abarundi baciye umugani ngo mbe nigiki ngo yo gishatse kukurya kitabura imboga kigukoza. Nigiki? Iyo umuntu ashatse kukurya ntabura imboga agukoza. Iyo shetani akeneye kukurya ari yaranje akarondera impamvu zose zishoboka. Rero ni Imana iyo igomba kukugirira neza irakereye impamvu, irakereye igituma. Ntabwo biza ngo bikoroke nk'imvura. Ndagenda batangariza abantu twicaranye hano, Imana igomba ikreye ikintu gituma. Haleluya. Ndagenda babwire, iyo ndiko ndababwira amajambo nkababwira nkashira ko karangura nkababwira ngo iyi ni message muze mu vyumva. Mejeje kwakira ka message hajya ku muntu yaje hano turiko turasenga, hanyuma Imana imbwira ikintu ndamubwira. Yari akeneye umwana, abakeneye uruvyaro, yari kumwe n'umugore wiwe. Ndababwira ati Imana iravuze ibaha uruvyaro kandi gwihuse. Haleluya. Cyage twari muri amasengesho y'imisi indwi. Igihe twari amasengesho y'imisi indwi canke imisi yego menga ari imisi indwi. Ayejeje kunyandikira aka message atuziko ibisigazo vyivugira. Imana yacu ni Imana ivuze ijambo iriherekeza. Iri nyuma
ijambo ry'abasavyi bayo ngo yerekereshe ibitangaza n'ibimenyetso. Imana iragomba gushiraho impamvu. Arabwira ngo uziko akandi ntukambaze gakurikira hazokwizera ukavuga kugira ngo reka nababwire bigeze urumva bari bararonse umwana hanyuma shetani acarugara. Ariko reka nababwire shetani ntabwo afise imbaraga zo kugara ngo ashiremo urufunguzo, arakingira ko gusa. Ni Yesu wenyene yugara. Haleluya. Barasenga, baragerageza, bariruka ariko baje hano inshuro zibiri. Umunsi umwe Imana sishaka kugira ngo mvuge neza byose haba mushamo mumenya. Imana irambarira turi mu rushengero ndamubwira n'ikibanza n'ahantu bamufungiye bamwugaraniye, ndamubwira ingene vyagenze cyo karangura. Bagarutse umunsi ugira kabiri hano, Imana iravuga ngo ni mugende, Imana irabahaye uruvyaro. Regari y'Imana ivuga ibintu kibaza ngo ni vya bindi by'abapasteri bamenye, noneho yo byabaye. So gusa goma nakira makuru nayawe ngiye kuyakira, nayawe mu minsi dayakira. Bona sifiwe sana. Uyu mugoroba Imana iraza gushiraho impamvu nkuko yashizeho kwa Vashiti ngo yanka kwitaba umwami. Reka nababwira ikintu umwami yakoze cyatumye Vashiti yanka kumwitaba. Nkunda kubivuga hano rimwe na rimwe. Vashiti si kubera ko yari kigaba, si kubera ko wowe umwami yo guhamagara ukanga, ariko ngo umwami yamaze amezi 6 agira umunsi mukuru. Mumbarire service yamaze amezi 6 bajya banywa ngo yerekana ubutunzi afise. Amezi 6 abatumire bicaye badataha. Simwa bajya banwa banezera bari mu munsi mukuru. Amezi 6 aheze waravuga ngo nta kindi kintu sigaje kubereka ubwiza bw'umugore wanjye. Acatuma protokole arabwira ngo mugende mubwire umugore wanje aze akore aca imbere yacu atambaye. Aca imbere yacu atambaye n'impuzu nimwe, nico gisigaye. Vashiti aramubwira ngo ntagenda kimwe nigeze ndakugabira, ariko cyo sinocemera. Kiri umugore yubaha, wewe bari kuvyemera? Ariko harimo abo byemera. Ubiye tuvuga Vashiti ngo yari mubi. Vashiti ntabwo yari kigaba, ariko vyari bivuye ku Mana. Haleluya. Vyari bivuye ku Mana. Uwo mwami avuga ibintu bidashoboka kugira ngo Esther ashikirwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwo munsi ngo umwami afatwa n'ishavu, uburake buramusaza, kugeza igihe abakonseye biwe bamubwira ngo rega Vashiti nasuzuguye wewe gusa, n'abagore bacu nibabyumva ko bamuhamagaye akanka kuza bazodusuzugura batugabire, ahubwo shiraho itegeko, sinya ugwete Vashiti yirukanwe tukurondera urundi mwamikazi. Umwami aje ati muvuze neza mumanuye neza. Haleluya. Iyo mpamvu nkunda kubwira abantu yoba umugore wawe yoba umugabo wawe ntabwo agukunda, agushakamo inyuma. Yoba umugore wawe yoba umugabo wawe ntagukunda, agushakamo inyuma. Inyungu atayibonye yarakeneye, urukundo yakubwiye ko agufise ko urarubura.
Bwana Yesu asifiwe. N'Imana mu kuduha Yesu yadushakamo inyungu kugira ngo itange Yesu, kwari ukugira ngo ituronke. Yaduhaye Yesu kugira ngo ironke twebwe. Uraza apfuye kumutanga uko gusa. Acha mambo hayo. Bwana asifiwe. Umugabo akaba yarakubwiye ko usa n'irirenga, usa n'izuba, uri inyenyeri, ariko igitondo kimwe kakubwira ngo gwaheze sindagukeneye. None uyu ni wa wundi yambwiye ya majambo, kubera ko umubiri waguhindutse, kubera ko ivyo wari ufise kiriya gihe atavyo gifise, ifreshere wari ufise atayo gifise, ntagukunda akuronderamo inyuma. Haleluya. Mwabakobwa, wewe wibaza ngo uzoja kurongorwa kubera ko ukunda uriya mugabo. Ushaka umwana, ushaka urubyaro. Haleluya. Ndababeshe. Hari icyo washaka, hari ikintu utari ufise iwanyu wari ugiye kurondera iwe. Muvyemera mutavyemera nuko nyene. Umuntu yakubwira ko ufise amaso asa n'inyenyeri, mu gitondo akakubwira ngo henge nakanura nabi. Kwishi ngwe hinge na ngwe ngo menga intore zapfuvye, intore zapfuvye atari intore nzima. Ejo yarakubwiye. Haleluya. Abandi bose baratubesha ni Yesu adukunda gusa. Sindababwiye ngo mwangane, ego ni mukundane, ariko ikizogaragaza ko gukunda ni igihe ibintu bizoba bihindutse, ni igihe hazoba haje imiyaga, ni igihe ubukene buzoba bwinjiye, ni igihe akazi kazoba kinjiye, ni igihe uzoba ugwaye, ni igihe uzoba uri mu bitaro. Haleluya. Ni igihe ubutunzi buzoba buheze. Wa mugabo we uzogaragara, uzomenya neza ko umugore wagukunda igihe ibintu byose bizoba bihindutse, bagutaye hanze, wabuza yo kwishura inzu, wabuze rasiyo, ukabona ari hanganye umunsi umwe, iminsi ibiri. Abadamu nabo muri gitangaza, udasiba gusa, udatinya gusaba rasiyo umugore wawe agwaye, umugabo wawe agwaye. Kavuga ati sheri erega nta kunyuga hari. Agwaye abadamu muri gitangaza. Kandi nivyo none n'umugabo ategerezwa gukemura ibibazo. Uzobibona wewe, nta nyishu noguha, inyishu uzoyiboneretse. Mugore wanje yambwiye ngo mugabo ntabura amahera. Ijambo ryo kuvuga ntayo ntirishoboka. Urakumura porotemone yabibonye ko atayarimo, gati izana ugiye. None uri umugabo. Umugabo si ibintu by'amajambo, ni imirimo. Haleluya. Ari umuntu umwe ndamuzi, yabanye n'umugore wiwe, barabana, bavyara umwana wa mbere, bavyara umwana wowe uramuzi, bavyara umwana ameze nk'ikidebiri. Umwana ashobora gushikana imyaka 5 atarashobora guhagarara. Uwa kabiri, uwa gatatu, bavye abana bashika 3 bose bameze uko. Bukeye igitondo kimwe. Haleluya. Imana irabahezagira, baronka udufaranga, bubaka inzu. Hanyuma umuntu kujya duze bikashobora no kumanuka. Yanzu none hira bagagiye barayijya, barayigurishije, basigara atakintu bafise. Nta wasubiriye kumenya, basubiye kumenya iyo umugabo yaciye. Umugabo amutana babana 3 bibimuga.
ndamuzi yarajya wacu mu Cibitoke. Ubu uwo mugore agenda arasegereza mu ibarabara mu isoko n'abana batatu, ariko bakiri muri fiançailles. Cyari gitangaza, dufaranga duhari, cyari gitangaza. Haleluya. Sindiko ndababwira ngo ndiko ndabatera umutima mubi. Twese nuko utagiriwe ubuntu ngo ubufise Imana muri wewe, umuntu uwo muhinduka, umuntu yo guhinduka, kuko umuntu yambaye umubiri arahinduka, kidahinduka ni Imana yonyene. Mumbabarire nagiye kubigisha, ntabwo hari umunsi w'inyigisho, n'umunsi wo guhanura. Haleluya. Ariko ako nako shobora ko ari umuntu akajanye kakaza kumufasha. Nuba umuntu nubona akugiriye nabi, ntukamurebe cyane, egera Imana uyibwire ngo Mana, abantu nimba barahindutse Yesu nanje bompinduka. Muri sinababwiye Petero ingene yihakanye Yesu, inshuti yiwe amagara. Ariko arabwira abantu uti uwo muntu ni jyambere ndamubonye. Ntuzatangazwe no kumva umugabo akubwiye cyangwa umugore akubwiye ati uyo muntu naho ndamuzi. Haleluya. Yesu aragukunda, ariko n'abantu bakureka Yesu aragukunda. Yesu arakwitayeho. Nari ndiko ndavuga kuri Vashiti. Mwabasore muko muri mu majambo, muko murasamaza. Uzamugena muvuganire hari. Bwana sifiwe. Vashiti amaze kwanka, bavuga ngo turonderere, umwami aravuga ngo nimundonderere undi mwamikazi azikubaha. Ngo batanga itangazo ibihugu 127. Haleluya. Yatwara kuva mu Buhindi kugeza muri Ethiopia. Ntabwo yari umwami asanzwe, yari umuamperere. Bari abami, bari abantu bakomeye cyane. Haleluya. Batanze iryo tegeko, Morodekayi araryumva, arivuga ngo atari kakagakobwa kagapfuvyi wopfa kugasobekamo. Ndagomba mu izina ryawe barisobekamo nk'abapfuye gusobekamo gusa, bapfe kurishiramo. Morodekayi aravuga ngo uwopfa iri zina uwopfa kurishiramo. Abwira Esteri iti reka dupfe kugushiramo. Aramubwira ngo ariko uzuzira akaziri, ntuzuvuga ubwoko bwawe. Wanasifiwe. Ntuzuvuga ubwoko bwawe. Ngo bamushizemo umukobwa ashikiriwe kugenda guca imbere y'umwami. Bamusiga amavuta, sinzi ko zari za mukorogo, ariko yari amavuta y'agaciro. Bamusiga amezi 6. Bamuseleksiyonye mu bandi, baca bafata 6 mois bamusiga ibintu bimota, ibintu bituma atagata agasa neza, kugira ngo ibaza amezi 6 ariko barakumakiya. Makiyaje niho yahereye. Barabasiga, ariko baca imbere y'umwami, umwami akanukirwa. Babateye amaparufe avuye muri mu Butaliyano no mu Bufaransa n'ahandi, amadeodora meza. Ariko umwami bari bazi gutambuka aho mu gisagara, hari abana bazi gutambuka. Hari abana bazi kugenda akagendera isheri aho mu muji. Ukibaza ko isari yiwe. No twe twiviriye hariya, uragenda hari ukamenga uragarutse. Esteri yaragenda kuko ukamenga aragarutse, ntiyarazi gutambuka. Bo bari bakuriye mu muji,
bari bakuze bazi byiza, bari bakuze bazi kwambara, bazi style. Haleluya. Ngo ariko Esther ashikiwe nta bintu birebire biri baramuha. Yababwiye ati ni mumpe bisanzwe, ni mumpe bisanzwe, je nasizwe nkivuka, je nasizwe nkivuka. Mwimwebwe harimo abantu amavuta ari muri bo, la sema haleluya, agiye kudomina amavuta y'abandi. Ejo abakurikiranye ubutumwa nacishije kuri YouTube nabigije ikintu cyitwa amavuta. Hari abakurikiranye ijya video amavuta, ni munakurikira amavuta, ikintu gitangaje. Haleluya. Esther ngo araza arenguka imbere y'umwami. Umwami amubonye ata equilibre, atakaza umutwe. Ndagomba ngo Imana igusiga amavuta. Umwami aravuga ati uyu mukobwa yahora muri iki gihugu, uyu mukobwa yahora he, yize he, yigiye ingendo nziza he. Kumbe yo Imana yafashe bya biguru byahengamye irabigorora. Hari ibintu Imana igiye kugorora, hari ibintu Imana igiye kugorora, hari ibintu Imana igiye gushira ku mwana. Oh haleluya. Nipfuza ko aya masengesho asozera umwaka yubaha igikundiro. Nakira igikundiro cy'Imana mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo mwakira igikundiro cy'Imana. Hari abantu dosiye zabo zari zidepojwe ahantu, zari zarashizwe munsi, zigiye kuburugwa. Haleluya, haleluya. Araka video kamaze iminsi gasirikira ku ma WhatsApp karigisha cyane. Mbeshi mwarakabonye. Bari abana b'abakobwa batonze umurongo, bagomba kwinjira muri biro. Hanyuma uyo mwana w'umukobwa aje, we yaratonze imbere, bamukurayo ku nguvu, bamushira inyuma. Bamushize inyuma aritekani. Bari bazi ko chef agiye kuzanana muri uyu muryango, acazanana mu muryango. Haleluya. Ai. Baza babona umuryango wugurukiye hari. Erega bazi ko aho utumbereye ata muryango hari, bazi ko aho utumbereye atarembo rihari, ariko niho chef agiye kuzanana. Semeni haleluya. Sema haleluya. Ndabona abantu Imana yugururiye umuryango, ndabona abakobwa Imana yugururiye umuryango, ndabona abasore Imana yugururiye umuryango muri mwebwe. Semeni haleluya. Umuryango urugurutse, umuryango w'ubutabazi urugurutse. Ibyiyumviro by'abana b'abantu binyuranye n'iby'Imana. Irembo rirakingutse, kandi rikingukiye aho utumbereye, rikingukiye ahantu uhagaze, rikingukiye mu kibanza wari urimo. Semeni haleluya. Aya masengesho ariko arakingura amarembo, aya masengesho ariko arugurura inzugi. Asema haleluya. Bari bazi kugiye gukorwa n'Yesu, barajahe kwijuru ritabaye. Bose babireba uzashima, bose babireba icyubahiro cyawe ukiheba kireba. Bazi ko atawundi yogirirwa neza, bazi ko ari bo bonyene. Mungu si Asumani.
ihindura amateka kimunanira ihindura amateka uwari umushumba birazunguruka bigiye kuzungurukira iwawe, bigiye kuzungurukira mu rugo rwawe, bigiye kuzungurukira mu bana bawe, bigiye asemene. Haleluya, haleluya. uwari ntabwa, uwari akahebwe, uwari akasuzuguwe, niwe ibintu bigiye guhita. niwuhindura amateka uwari umushumba kaba umwami nta kimwe kimunanira yegibihe. niwuhindura amateka uwari umushumba kaba umwami nta na kimwe kimunanira yegibihe. Imana ije gukontorora ibihe, Imana ije gukontorora imiyaga. Imana ije kuguhindurira ibintu, Imana ije guhindura ibintu, Imana ije guhindura ibintu. Sema haleluya. Imana ije kuguhindurira uko wari ubayeho. Nukuri nabwiwe ko ubuzima tubayeho ni bubi, burasuzuguritse n'ubw'amarira, ariko bigiye guhinduka, bigiye guhinduka. wowe ataco wari ufise gifadika, bari bazi kuri nyarucari, bari bazi kuri umukene, bari bazi kuri umworo, bari bazi kuzosazira iwanyu, bari bazi kuzopfa utavyaye, bari bazi ko iyo ngwara izokwica. Sema haleluya, sema haleluya. Muremera ko Imana ihindura ibintu, nawe ibiguhindurire. Hirya yeje heruka kubihindurira Sara, ejo bundi, ejo hashize iheruka kubihindurira Sara. Sara aravuga ngo iransekeje, n'abazovyumva bazoseka, nawe wari uzi yuko warakahebwe. Oya, nimumbwire umugore w'imyaka 90 yibungenze, haleluya, 90 asubire kubona ibihe. Imyaka 90 yari muri double menopause. Haleluya. Uko wagiye muri double y'ibibazo niko ugiye kuba muri double y'ibisubizo. Niwuhindura amateka wari umushumba kamumani nta na kimwe kimunanira yegibihe. Niwuhindura amateka ati wari umushumba kamumwami nta na kimwe kimunanira
nk'umuntu ahambaye, ikubona nk'umuntu ateye ubwoba. Ariko man, aya mavuta murayumva? Ingumba ntuyumve nka Sara gusa, raba nawe ubuzima bwawe bwaragumbashe, mu mafaranga waragumbashe, mu munezero waragumbashe, nta kintu na kimwe gicamwo. Umva, Imana iravye muri iyo nda yawe. Alalalalalalalala, semeni haleluya. Niureba mu nda y'ingumba akabona ishyanga rikomeye, nta kimwe kimunanira, arashoboye. Niureba mu nda y'ingumba akabona ishyanga rikomeye, nta kimwe kimunanira, arashoboye. Ndaguhanuriye, ndakuvugishijwe ko mu izina rya Yesu nta na kimwe. haleluya. Nukuri wewe uri kurumva aya majambo, niwe ugiye guhinduka igisubizo n'ibyo bidukikije. Bwana sifiwe sana. Imana yambariye ngo ntangaze. Jewe iyo mwiyo gutangaza, ndatangaza no guhindurirwa ibintu, no guhindurirwa ubuzima, no guhinduranya amaboko. Bwana sifiwe. Bibiliya iravuga ngo igihe Yakobo yaragiye guhezagira abana ba Yosefu, ngo yahezagiye muto n'ibigirankana, ngo afata ukuryo agushira kuri mutoya, afata ukubamfu agushira kuri mukuru. Yosefu aramubwira ngo data ukoze nabi. Ari abantu bagiye kubaza ati ibintu Imana yakoze sibyo, ibintu byabaye kurya mu sibyo. Yabikoze ibigirankana, yakugize umutwe ibigirankana, yakugize uwo hejuru ibigirankana, yabigize ibibona. Nimurabe namwe umuntu agiye guhezagira akagira gutya, ntiyari akibona. Icyo gihe Yakobo ngo ntiyari akibona, amaso ye yarahumye. Haleluya. Ariko Imana imenya icyo yaremeye umuntu mutoya, niwe yarateguye ko azobasamuragwa mu ruvyaro rwa Yosefu. Imana iranyuranije amaboko mu izina rya Yesu. Yosefu aramubwira ngo data ibyo ugize ni biki, ko umugisha uwuhaye muto? Aramubwira ngo ndabizi ibyo nakoze. Ndavuze ngo ikiganza cy'umuhezagiro gitumbereye iwawe, kiganza gihezagira gitumbereye ku mutwe wawe, kiganza gihezagira gitumbereye ku mutwe wawe. Sema haleluya. Reka nakubwire, niba hari umuntu yarungitse ibyo kukwica, birasubiriwe, birasubiriwe. Ntabwo uri kurabyumva neza, birasubiriwe, birasubira kuri. Imana iravye mu busa atagira ikintu na kimwe niho igiye gukorera, igiye gukorera atagira ishusho, atagira ikintu na kimwe gifadika, niho Imana igiye gukorera. Bwana sifiwe. Reka nsozere kuri aka kantu dusenga. Bibiliya ivuga ngo Imana ibwira Samweli
iramubwira ngo genda undobanurira umwami kwa Isayi. Aragenda, agezeyo batangura bagira umunsi mukuru, barajya baranwa. No, batarajya, mbere yuko bajya, Samuel abwira Isayi, aramubwira ngo Imana yantumye kurobanura umwami muri abana bawe, nzanira abana bawe hano, hera ku mfura uyiza. Ngo abonye Eliyabu aravuga ngo uyu ni w'Imana itoranije, tagukekeranya, uyu ni w'Imana itoranije, kuko yari umugabo w'inguvu, yari umugabo w'imbaraga, ariko ntiyamenya ko Imana yahinduye system. Yaheruka kuraba isura kuri Sawuli, akora nabi imisi y'ubuzima bwiwe, iravuga ngo ndahinduye, sinzosubira kuraba iby'inyuma, ubu nzohora ndaba iby'imbere. Haleluya, nzohora ndaba indani. Mwari muzi ko Imana yahinduye ibintu, ubu nikiraba imyambaro, iraba indani mu mutima, iraba umutima ukiranutse, nikiraba amashure, iraba indani mu mutima. Sema haleluya. Iza gushira hejuru wihagarika umutima, iza gushira hejuru wihagarika umutima. Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi, Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi. Iza gushira hejuru wihagarika umutima, iza gushira hejuru wihagarika umutima. Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi, Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi. Iza gushira hejuru wihagarika umutima, iza gushira hejuru wihagarika umutima. Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi, Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi. Wihagarika umutima, iza gushira hejuru wihagarika umutima. Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi, Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi. Iza gushira hejuru wihagarika umutima, iza gushira hejuru wihagarika umutima. Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi, Esiteri ntiyarazi kwa Zabu umwamikazi. Haleluya. Imana irambariye. Hari ibibazo biri mu mutima w'abantu batazi, hari ibibazo wewe ugendana kandi ubigendanye imyaka myinshi, abantu batazi, bikubabaje. Iyo bakurabiye mu isura ni fresher, ntibashobora kumenya ko ufite ibyo bibazo, ariko bifise biri mu nzu yawe. Imana irambariye mbira bikemuye.
imana yo mu ijuru isubiye inyuma mu mateka y'ubuzima bwawe. Abantu bakugiriye nabi, abantu bakwiciye ubuzima, abantu bakwiciye imibereho, abantu bakwiciye kazoza, sema haleluya. Irabakozeko. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Imana ihinduye amateka y'ubuzima bwawe. Imana ihinduye n'umwambaro wawe. Imana ihinduye ariko ntabwo muri ko muranyumva. Wamuzamuye haleluya. Ihinduye imyambaro yawe, ihinduye aho ubaye, ihinduye ibyo ubayemo, ibyo wagera mu nzu bikakushingashinga. Imana yo mu ijuru iragutabaye. Abantu bari mwari no teraniro bagera mu ijuru bakabura itiro, Imana ibahaye itiro, Imana ibahaye gusinzira. Ntabwo muri ko muranyumva, ntabwo muri ko muranyumva. Imana igiye kuguha itiro usinzire nk'akabebe, usinzire nk'akanyana. Ntabwo byumvise neza. Nimba ari ikintu kibabaje no kubura itiro, Imana iguhaye itiro, Imana iguhaye gusinzira. Wonyemera ukazamura haleluya. Haleluya. Ndatangariye Imana. Ikimaze gifise imbaraga. Ikimaze gifise iki? Imbaraga. Ankoze mu biganza uriya mu mama. Ivyo mbonye biratangaje. Biratangaje. Imana yo mu ijuru irakomeye. Kandi tekereza ingene byamwangiye kuja kugishira hariya mu biseke. Bwana sifiwe. Iherezo iski ligiye kuba byiza gusumba intango. Ubwiza bw'iyo nzu bwo hanyuma bugiye kuba bwiza gusumba ubw'inzu ya mbere. Iyo ivyo mvuze uravyumvise cyane. Bugiye kuba bwiza gusumba ubw'inzu ya mbere. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana ni Imana y'ibihe, ni Imana y'amasezerano. Mwanya uranjanye burije. Neko ndavuga kuri Yosefu. Haleluya. Kuri Dawidi. Dawidi kugira ngo abe umwami, bene wabo baraje imbere ya Samweli. Samweli agiye kubaheza agira ngo basukike amavuta. Imana iramubwira ngo acana mambo hayo, rekana nayo majambo, rekana n'ibyo bintu ugiye gukora. Narahinduye system. Uyo sindamukeneye. Ngo bazana uwundi sindamukeneye, bazana uwundi sindamukeneye. Ndagomba ngo agira abantu Imana yanka kugira ngo wewe semene haleluya. Muri nyabwa hari abantu bigeze bakina kazino. Ninde yigeze akina kazino? Kazino mwara iki? Urashobora kugenda gukina kazino. Yesi nigeze ndayikina, nakinye urusimbi rumwe guhaguki ibiharage mwaruzi. Ariko sinigeze nkina kazino, gusa narabonye abantu bayikina. Kazino urashobora kugenda muri kazino, abandi bagiye batereramwe ibingorongoro, bagatereramwe kimira, batereramwe kimira. Ariko wewe washikirwa watereramwe ikingorongoro kimwe kigasuka ivyo cyari cyamize byose. Imana irambariye ngo ndagutangarize igiye gukora ibirenze bya kazino. Imana ibintu bigiye kwisuka, amafaranga agiye kwisuka kujya kazino yisuka. Semeni haleluya. Ndabona muri mwebwe harimo abantu ikingorongoro kimwe gusa, ijana rimwe gusa, igihumbi kimwe gusa, ibihumbi 10 byawe wakoze mu nzu y'Imana.
ikintu kimwe gusa yakoze mu nzu y'Imana kigiye gusevya, kigiye gusevya. Amafaranga kisuka, abantu bakaraba bagatanga. None twe ko twahiriwe umunsi wose bikanka amafaranga yacu yahereyeyo. Haleluya. Bigenze gute? Wewe bikugendeye gute? Nigeze kumva umuntu yariwe na kazino, amafaranga ya credit afasha, yaragiye kugira mariage. Ngo yari umusoda afata credit acaca kuri kazino ngo reka kirayamira yose. Bona sifiwe. Uyu mugoroba ibyawe byari byaramizwe bigiye kwisukana n'iby'abandi bagenzawe. My God, twazamura haleluya. Aya majambo arakomeye muyumve. Ndabona ikimashini kiriko kirasuka, ndabona ikimashini kiriko kirasuka. Sema haleluya. Hariho gishe automatique hano, ntabwo mubyumva neza. Hano hariho gishe automatique igiye kugusukira amafaranga, igiye kugusukira amadolari, igiye kugusukira ubutunzi automatique. Ya yindi y'ijura pana ya BCB, pana ya BCB na Bankobu y'ijuru igiye gusuka inoti, igiye gusuka ibifadika, igiye gusuka amagara meza, igiye gusuka ubutunzi bufadika, igiye gusuka icubahiro, igiye gusuka ibyiza. Sema haleluya. Yes ashimwe. Uriya mupapa wewe nyene Imana irambariye kwishuriye amafaranga ideni. Hari ideni Imana ikwishuriye, iranakwishuriye kandi iranakwishurije. Ni ibintu bibiri by'inyungikane. Irakwishuriye kandi irakwishurije. Hari umuntu akuzanya amafaranga, mbonye akuzanya amafaranga yari yagufitiye igihe kinini, ari yakukuzaniye mu izina rya Yesu. Umuntu ari mwari no koraniro wese afise ikintu catwawe cyanyazwe, umuntu akakunyaga ikintu nakagagazo, umva agiye kukigarukana n'indishi yakababaro. Nimunyeremere muzamure haleluya. Agiye kukigarukana n'indishi yakababaro. Uwari yaragutwaye ibihumbi 100 azozana y'amafaranga yigwishe. Nimuzamure icubahiro ku mwami wacu Yesu. Subizwa ibyawe mu izina rya Yesu. Imana irambariye ngo nakubwire ngo subizwa ibyawe, subizwa amafaranga, subizwa umunezero. Mana we ntabwo muri ko murabyumva. Nigihe cyo gusubizwa ibyacu byose. Cyo gusubizwa. Nigihe cyo kugira gute? Gusubizwa. Urahindurirwa. Amen. Haleluya. Imana irambariye ngo mvuge. Vuge cyangwa ndeke. Naho wovuga ngo reka sinoreka kuko nategetswe n'Imana kuvuga. Wewe utabyumva ari mugenzi wawe aza kubyumva. Wewe utabyemeye ari mugenzi wawe aza kubyemera. Imana iguhagurukirije umuntu akubabaye. Sema haleluya. Wa mukobwa we uri kuri kamera, Imana iguhaye akazi. Ikindi ikubise hasi ibicaniro bya byarubakiye umuryango wanyu. Ikoze ibintu bibi, iguhaye job, ni job niko bayita. Iguhaye akazi. Uzonyibuke. Ikigira kabiri, isenya ibicaniro bibiri
byari byarubatswe iwanyu kugira ngo mupfe nabi, kugira ngo mupfe nabi mugere kuri etape muzoja gusegerereza muje kuba ruguru mwese musubireyo. Umva ibyo bicaniro bibiri Imana irabisenye. Abo bantu babagendako bashatse umuntu bo kwica muri uyu mwaka birabananira kubera imbaraga zima. Ariko hari umuntu arimo ari no koraniro yari afise ubwoba bw'urupfu ngo yizere Imana ko Imana irukuyeho. Imana irukuyeho n'ugipfuye, rema n'ugipfuye, sema haleluya. Igicaniro cyose cyari cyarubakiwe famiye yiwanyu Imana iragisenyuye, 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 iragisenyuye. Umva ndabona ibicaniro biko byasenyuka, ibicaniro by'ubukene, ibicaniro byo kudatunga, ibicaniro byo kudabyara, ibicaniro byo kudaheka, Imana iriko irabisenya. Imana ikirabigira gute? Irabisenya. Ntabwo ari gusenya inkwi, kubomo, vuga ngo bomo. Samweli agejeje ku mwana agira indwi, bose baheze, abaza Isayi ati nta wundi asigaye ko atamwami mbonye mwabo. Aramubwira ngo aracyasigaye agahererezi kamwe. Yamubwiye ngo nta wundi uretse agahererezi. Wewe deja wamaze kuvuga ko atawundi, ibyo byakandi gahererezi kavuye. Ndiko ndavuga n'umuntu yakuye kuri liste, yakuwe ku rutonde. Famiye yanyu yagukuye ku rutonde, baragutaye, baraguhevye, barakwibagiye. Umviriza, ugiye gushikwa ku rutonde n'Imana, n'Imana, n'Imana. Ndagutangarije urabyumvise neza. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Uriya mudamu ari hariya ku gihome hariya hirya, wewe uri hariya ku gihome hariya hirya. Imana isenye ibicaniro byose byakurondera. Imana ira alamantele boye my God fa. Wenyemera ugatera haleluya. Imana isenye ibicaniro. Wakuwe kuri liste ukugwa ku rutonde ariko urushizwe ko n'Imana. Iyicarire mu bwiza bw'Imana. Wenyemera ugasamura haleluya. Imana ikoze surprise ku buzima bwanyu, ikoze ama surprise ku buzima bwanyu. Nimunyemerere muzamure cyane haleluya. Ngo bazanye Samuel aravuga ngo nimukazane ako gahererezi kuko tutajya tutanywa katarashika. Imana hari abantu igiye guhagarika, hari abantu Imana igiye gutuma. Nitujya nitunywa katarazi. Bakazanye bagashika. Nyarucaraza va mwihanga, va mwihanga rorera wihanganye. Nyarucaraza va mwihanga, zava mwihanga. Nyarucari umukene, umutindi, umuntu agiye kuva mu bwoko. Amen. Wa mukobwa wewe nyine nda, wewe nyine urabinyuma. Nuri umukobwa uri umuma wewe. Ubundi naho Imana yo bivuze ubundi ukumva ni wewe byereke, urabyiyakira. Ni wewe narimvuze. Ndavuga umukobwa nawe uri umukobwa ukarabinya. Warugiye kuraba ubundi mukobwa wundi.
umwaka tugiye kwinjiramo uzoba mu rugo. Umwaka tugiye kwinjiramo uzoba mu rugo rwawe. Iyicarire mu rugo. Icarayo. Icare mu rugo. Wanasifiwe. Iyicarireyo. Imana ibahezagire. Nimuhaguruke dusenge. Dawidi ashitse, Imana ibwira Samweli ngo wa wundi yarakenewe n'uyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wa wundi yarakenewe n'uyu. Eriko wari umaze iminsi urondegwa, gusa akora wari mu ntekera, ariko Imana yagutekuruye. Imana yagukuye mu ntekera. Haleluya! Yagukuyemo, yagupfukuye. Muri iri koraniro habayemo gukira kw'ingwara. Habaye gukira kw'ingwara. Shaka dusenge. Turafata iminota nk'itatu yo gusaba imbabazi. Urabe mu mutima wawe. Turakoresha iminota iminota 20. Tuzoba dusoje. Iminota 3 canke 2 niyo gusaba imbabazi. Iyindi minota isigaye niyo kwiyambura ikintu cyo cyose cyagufashe, niba ari ingwara, niba ari deni, niba ari ikintu cyose cyatumye ubuzima bwawe butaba uko bwategerezwa kuba, uraciyambura. Haleluya. Sinzi rero ngene ubikora, niba uri bupfukame, niba ubigenze gute, dufate iminota nk'ibiri yo gusaba imbabazi. Imbabazi, usaba imbabazi Imana. Bwiriye Yesu ngo Yesu mpabarira kuri iki nakijya nakiri. Ndatuye, ndakwaturiye. Iyo haboneka umukozi hafi yanje nari kumwaturiye, ariko ndakwaturiye Yesu, umbabarire. Umuntu ababaye yaturarira, yaturana umubabaro, waturana umubabaro. Bwira Imana ngo Mana mbabarira, mbabarira, mbabarira. Yes, mbabarira Jesus, mbabarira kubyo nakoze. Robo shekete tandelebo shikataya. Mbabarira. Andika izina ryanje mu gitabo mwa. Andika izina ryanje mu gitabo Yesu. Mbabarira, mbabarira, mbabarira ndaciye bugufi. Mbabarira ndaciye bugufi imbere yawe. Mbabarira ndemeye ibyo nakoze. Mbabarira ndemeye intege nke zanje. Robo sheketele mando. Ndacishijwe bugufi imbere yawe ma. Ndacishijwe bugufi imbere yawe ma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu uri mwiza. Yesu uri mwiza. Yesu ugira neza. Yesu ugira neza. Yesu uri Imana. Yesu Kristo. Tubabarire ma. Andika amazina yacu mu gitabo. Andika amazina yacu mu gitabo cy'ubugingo. Dutandukanye n'ivya kera. Wibagira amafuti yacu turakuririye. Yes! Urakoze ma. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Kungiriye neza, kumbabariye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Murashobora guhaguruka. Murashobora guhaguruka.
Yesu Kristo. Ndabasabe izi ntebe ziri hafi gucya muzikure. Umuntu wese afate sakame yiwe, afate isakoshi mu biganza, mu kuboko. Tugomba tugira isengesho yo kubohoka muri aka kanya. Hari abantu Imana igira ibohore. Hari abantu bari bagwaye ingwara. Hari abantu bari bafise imitwaro bagiye kubohoka. Do posheketele my God. Ritele my God, safai God. Abari inyuma umuntu wese azi ko afise ikibazo yegere hano hafi. Ikibazo cyose ufise, niba ugwaye, niba ugwaje, niba ufise ideni, nimba urategwa n'imizimu, kino cyose kikuboshe ukeneye kubohoka muri aka kanya, tugomba twatsa umuriro w'igitangaza ugirwe ku buzima bwawe. Umuriro w'igitangaza ugirwe ku buzima bwawe. Ritelebo shantayamando. Jesus. Amaraso yamenetse. Zamura amaboko. Narabohowe. Rebo tal telemaye. Narabohowe. Ririmba uri kurabohoka. Abadayimoni bariko barasohoka. Abarozi bariko barakurekura. Lebo shantalama. Naraboho wentari kukunzi nababa etelebo yamenetse muyeho urubanza ndumva umuriro muri mwebwe. Ndumva imbaraga z'umuriro ziriko zirabakorako. Sinkeneye kubona umuntu asamara. narabohowe wentaririmba mande telebo shekitari kukonzi yuko nababa. Uraza kumva ikiganza kigukorako. Amaraso yamenetse imizimu iriko irava muri mwebwe. Narabohowe yarambohoye kuko nzi yuko yambabari. Narabohowe ndaririmba kuko nzi yuko nababari. telebaya tolebo tele mizimu iriko iratekera. Imizimu iriko iratekera. Imizimu yiwanyu iriko irakuvako. Toka fasha uyu muntu. Abakozi b'Imana muri hehe? Barasemplice muri hehe? Fasha uyu muntu. Telelelebo sheke telemai. Tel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 e. Tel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 e. Hari ubushobozi. Reka gusamara. Wewe senga, hari icyo Imana iriko irakora. Ndumva imbaraga ziremereye ziriko zirakora igikorwa muri wewe. Toka
murahiye mwamizimu mwe, murahiye mwamizimu mwe. Toka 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 umuriro umuriro umuriro. Hari bibenge benge mbona by'umuriro, hari bibenge benge mbona by'umuriro, hari bibenge benge mbona by'umuriro. Moto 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 moto. Umuriro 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 umuriro. Umuriro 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 umuriro. Zamukana uwo mwana hano hejuru. Umuriro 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 umuriro. Jesus, Jesus. Topala baba shantaya tele paya lantete. Na usenga china reka gusamara, reka gusamara, reka gusamara. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona moto unawaka, naona moto unawaka, naona moto unawaka jioni ya leo. Rekura, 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 rekura. Bandanya gusenga, bandanya guhamagara Yesu, bandanya guhamagara Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vuga ngo Yesu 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 Yesu. Yeah. Achia, achia. Rekura mudamu, rekura, rekura. Wa migozi we rekura. Turumbuka, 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 turumbuka. Muvemo, muvemo. Senga, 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 senga. Hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro. Moto, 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 moto. Imbaraga, imbaraga, imbaraga. Umuriro, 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 umuriro. Moto, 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 moto. Soka, soka. Zamura amaboko, zamura ibiganza. Te, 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 te. Lebo. Muriro uratse, moto unawaka, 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 moto unawaka. Umuriro uratse, umuriro uratse, umuriro uratse, umuriro uratse, umuriro uratse. Rekura, rekura mu nda yiwe, rekura mu nda yiwe, rekura n'ingoga, rekura n'ingoga, rekura n'ingoga. Lelelele, zamuka hejuru, zamuka niyo muntu hejuru. Kubita abazimu. Bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gusenga. Ibintu biriko biraturagurika. Toka, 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 toka. Akazu k'abadayimoni karahiye, akazu k'abarozi karahiye, akazu k'abapfumu karahiye. Zamura amaboko. Toka, toka. Vamo, vamo. Soka. Turika, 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 turika. Meneka, meneka. Apalabaya. To letema no. Moto, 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 moto. Abadayimoni bakwa bagiye kinini, iyo mizimu ikaba bagiye kinini. Rekura, rekura,
rekura rekura senga bandanya gusenga toka abandi bariko barakira abandi bariko barabahoka hamagara umuriro hamagara umuriro hamagara umuriro hamagara umuriro kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu toka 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 zamukana hejuru umuriro umuriro ko ndababwira kuduza ibiganza mukabimanura uraza kubiduza natashe uraza kubiduza twageze muhira kubitaho bazimu kubitaho bazimu kubitaho mapepo turira karabaye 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 ikuzimu barahonze ikuzimu barahonze abari barakuboshe barahonze abari barakuziritse barahonze abari barakugaranye barahonze ndabona uruhombo rukomeye rubaye ikuzimu kwa jina la Yesu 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 toka zamna maboko vuga ngo Yesu Yesu zamukana mu hejuru senga muri mubiki aho wosenze urindire gusenga sangapi vuga ngo Yesu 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 kwa jina la Yesu rekura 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 rektoka toka toka pepo rekura daimoni rekura daimoni rekura daimoni rekura daimoni rekura rekura umuriro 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 vuga ngo Yesu cyane vuga ngo Yesu haba shekete tetelemo talabaya shandekosi riparabo uboshwe igihe kinini moto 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 ari nimushaka kudufasha gusengera n'abasenzi bari ngaha umuriro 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 vuga ngo umuriro vuga ngo umuriro toka vamo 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 rekura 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 toka kwa jina la Yesu senga moto zamukana haja hejuru musengere senga ayayayayayayaya ayayayayaya kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu ndaturira ndapomora ndamenakura ndasangangura kwa jina la Yesu moto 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 toka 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 ndagutegetse famo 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 famo
siramuzamura ibiganza, siramuzamura ibiganza. Lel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 
ndabona Yesu nk'umudokiteri hano ariko arabaga, ariko arakora ama operation, ariko arakora ama operation, ariko arakora ama operation, ariko arabaga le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  kwa jina la Yesu Kristo. Bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya guhamagara imbaraga, bandanya guhamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro, hamagara umuriro kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lebo sheketeketekete, lebo sheketeketekete, baraka simana, baraka za Yesu, baraka z'ijuru, amaraso ya Yesu, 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 amaraso ya Yesu. Hallelujah, hallelujah, moto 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 moto. Nimuduze ibiganza. Le palabo telemo sheke telema tele sheke telemo kwa chi tiki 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 le te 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 le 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 moto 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 kwa chi moto tepo sheke teke te telemonde sefa muriro umuriro muriro muriro zamuri biganza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tepala shekos telemando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka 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 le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 l
rekura ndaguturira ubunyene, rekura ubunyene, rekura ubunyene, ndavuze ngo rekura ubunyene, ndavuze ngo rekura isaha toka umuriro muzamukane hejuru musenge mu kwita abazimu. Mwizina rya Yesu kubita abazimu hejide muri mubiki Stella Bosch urakoze Yesu Monteleba urakoze Yesu turangize munyumve mu nkurikirane. Zamura amaboko yawe yashire ku mutwe, humiriza amaso. Kubita abazimu umukobwa arimo abazimu, kubita sambura ingene basamara. Uri gusamazwa niki? Kubita abadaimoni, cecekesha abazimu. Kumiza ku mutwe, ivyo biganza vyawe uyu mwanya nyene birahinduka umuriro. Kibazo wahurugira cyo kuzungurirwa
cyo kurota nabi, cyo gutegwa n'iyo mizimu, uyu mwanya kirahagarara, uyu mwanya kirahagarara, dakika hii kirahera. Toka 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 toka, terura umujanga, toka, gumiza amaboko hejuru. Niko murasamara, wewe reka gusamara, shira amaboko hejuru ku mutwe. Uri kuraba deliver, uri kurabohoka, uri kurabohoka. Jesus, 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 telebosh. Ndavuze ngo umuriro kumanukire muri aka kanya, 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 mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Toka, irekura umukobwa, irekura umukobwa. Toka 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 toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, fashimu, toka toka, ele te. Ariko abantu mumeze gute? We nakubyugumiza amatwi, amaboko yawe ku mutwe. Toka toka, muvemo muvemo muvemo, ndagutegeka muvemo muvemo. Lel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 
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Izina la Yesu. Baraka za Yesu. Detruiza, pomora, shwanyaguza, menagura, menagurika, turika, pomoka, sambuka, meneka, turika. Vamos! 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 Rekura. Rekura. Vamos mutwe. Vamos. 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 Uyu muzimu cyo bamutongerereko. Toka! Toka! Rekura. Mvuze ngo rekura. Ndategetse muri autorite, muri aya mavuta nahawe yo kwirukana imizimu, yo kwirukana imyuka mibi, yo kwirukana amajini. Toka! Turaturiye mwizira! Mwizira! Le palo bosh. Rekura. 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 Vamos! Yes. Yes. Ubyutse. Kwango Yesu. Sasa ni wafungu. Yesu. Yesu. Mbohora. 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 Mbohora.
amashi menshi kuri Yesu. Tera haleluya. Zamura haleluya. Zamura haleluya. Amashi menshi ku mwami w'abami. Reka nababwize ukuri, tumaranye umwaka hafi